Anŭn mông anai kâo kơ lŏm ayŏng adơi mĕt wa plơi pla čar kơmar. Anai kâo mơak abih bang ayŏng adơi mĕt wa plơi rih anai čĕ. Kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng asăp tơlơi ruă ruê. Mơ̆ng anih ƀôn kơpơi plơi ataih mơ̆ng anih čar Thái Lan anai. Pơđar hyu tar ƀar anih ta ƀar plơi hăng kiăng hmư̆ asăp kơmơi grăp mơnit mông. Grăp hyu ƀlĕ kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ta hlơi ta jing. Laih dơ̆ng lu mơta lu bruă ta hơdip mơla anai mĕt wa ah ƀu hmâo đăp năng sa mơta lĕ kơ ôh. Lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi brơ̆k ƀuah, lu tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng ta thâo. Tơlơi hơdip kơ tŭ yua. Laih dơ̆ng ta hơdip yua brơi hlơi. Laih dơ̆ng bruă ngă ta, ta ngă pơk arăng hă, ƀôdah ngă pơk ta kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi tlaih čun, yua dah lu kơ mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa ană mon, đa ană čô, hmâo tŭ čruk lian kơ tơlơi anai, hăng tơlơi hơdip. Pơmĭn, ta pơmĭn lĕ kiăng kơ arăng krăp kơ ta đĭ yơh. Anŭn anai tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ abih bang ayŏng adơi, hlâo kơmơi pơdŏng ruă ruê anai lĕ blung hlâo. Kâo bơni tơ ih, tar ƀar anih ta ƀar plơi. Ƀing ih grăp hmư̆ kơmơi ruă ruê. Lu kơ ƀuh ƀing ih bình luận kâo sa tơlơi hiam. Laih lu kơ ƀuh mơ̆ mĕt wa ta tui duah tui tơña hăng tơlơi hiam klă yơh. Kiăng tui mơi ƀuh tui mơi thâo. Mơi lĕ pơthâo rao hmư̆ lĕ abih bang kơnung djuai mơnuih. Hơdip mơla anai mĕt wa. Anŭn mrô sa ñu tơña ñu lĕ hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă ta či jing ană mơ̆ng tơña Đêga ƀôn sang ta. Yua anŭn. Sa, kơ mĕt đa ayŏng đa adơi yua anai ñu bruă anai lĕ sui laih. Ƀu djơ̆ ñu lu mơnuih tơña kơ tơlơi anai yua dŏ hăng tơlơi tơnap tap. Dŏ hăng tơlơi rŭng răng, dŏ hăng kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đa hmâo sang dŏ, đa hmâo lŏn ala. Đa ƀu kơ lu tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip mơla anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tơ mơi ƀuh. Mơi hmâo pha ria lĕ mơ̆, mơi mơsĕ tơ ih mơ̆. Mơi dŏ ƀôn ataih, plơi kơpơi. Mơi ƀu djơ̆ ngă khua. Ƀôdah mơi tui pơkiăng bruă kơ pô hlơi ôh. Samơ̆ mơi tui pơkiăng bruă ră anai tơlơi tui kơ mơi dŏ anih anai lĕ, mơi tui pơdah bruă. Mơi tui ruă ruê, laih dơ̆m prăng ngă sat ană čar kơmar ta, brơi tơ ih thâo răng. Laih dơ̆ng dơ̆m tơlơi či truh pơ anăp, lĕ kơ̆t mơi ƀuh, kơ̆t mơi thâo, mơi pơdah brơi tơ ih. Pơ tơlơi jing, wơ̆t kâo hăng ih, ta đa čang bit mĕt wa. Yua hơget, yua dah abih bang bruă kơ ta hơdip, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sel. Anai ta hơdip mơla anai mĕt wa, kâo ƀu hmâo tŭ. Tŏ mơ̆ng ih sa blan. Truh ih 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn. Ta dưi hơdip yua mă hơdip mơ̆ng amĭ ama. Mă sa blan ih hơdip mơ̆ng amĭ ama, amĭ ama kơnang kơ amĭ ama yơh. Pơ tơ ih thâo rui, ih thâo rơbat. Tơ ih thâo pơ̆i tlao, anai ñu ih hơdip mơ̆, ih hơdip tŏng amĭ ama ih mơ̆. Ih pơmĭn kơ amĭ ama ih dŏ čem ih mơ̆, mơ̆ ta. Ta tŭ tŭk mơ̆ ta yơh. Bruă ơi yă mĕt wa khua mơtuan kơđi čar ta kar kaĭ mơ̆ ayŏng adơi ah, plơi pla. Đưm đă ră hlâo ta ka ƀu ƀuh jơlan ôh. Ta ƀu thâo glông ôh. Hiư̆m pă hlơi pia lăn hlâo. Đưm đă ră hlâo rơnŭk đưm dih kơ mơ̆ ruă ruê lu wăt. Ih ƀam ñul. Yă ră pơtlon anai dơ̆ng. Ta ka ƀuh lăn krah đah lĕ mơ̆. Bruă nao chiến trường quốc tế anai lĕ. Viêm thom. Kơ kơso. Anai yă. Truh ră anai dơ̆ng, ta ƀuh đah laih. Anai ñu ta dŏ băng. Kơ mơnuih mơkŏn dơ̆ng ƀơi anai ñu. Hlơi dŏ ta, arăng dŏ, ta dŏ băng hơnai. Ră anai abih ta tui ngă sel, abih ta wơ̆t kâo wơ̆t ih. Yua anŭn lu kơ mĕt wa mơ̆ng plơi pla ta tơña, hăng tơlơi ruă ruê, tơña tơlơi hơdip. Hiư̆m pă kơ bruă ta anai, hlơi či ngă khua kơ ta. Laih dơ̆ng hiư̆m pă bruă ta anai, hơpĭn ñu či jing. Yua anŭn. Laih dơ̆ng anh quốc tế thâo mơ̆. Ơi khua ta djai laih. Laih ih ƀam ñul djai laih. Laih dơ̆ng ih ƀam ñul ta thâo laih ñu dưm lĕ Viêm Thom kơ kơso. Pơ anai Viêm Thom kơ kơso djai laih, laih ñu dưm dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi kơ ană ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi kơ Ama Čăm. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi ih Mŭt. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm brơi ih Lông. Djơ̆ mơ̆ ñu dưm ih Duen. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo hăng ih ta krăp lăng. Anai ñu wơ̆t tơlơi anai, anai ñu lu kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pơmĭn kiăng thâo krăn kơ pô hlơi. Yua anŭn kâo ră anai kâo kăn lĕ, ƀu khua anai, ƀôdah khua dih, mĕt anai, mĕt dih, abih bang bruă. Tam pŭ sel đôč. Yua anŭn lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta dŏ čăt ngiao dih. Anŭn tơña kâo anai. Ñu lĕ ôh, mĕt mă lư yơh, tơ mă lư. Hlơi ih support wơ̆t. Ră anai. Ih dŏ pă tơlơi kơƀah, ta krah lăn dih. Ñu lĕ. Hlơi ih support ƀing pơ Mi anai. Tơña kâo anŭn. Anŭn yơh kâo laĭ anai. Ih tơña mơi support kâo laĭ ƀing ih dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t Jring, Jrai, Đê, Bahnar kâo mơi support abih yơh. Kâo support abih. Kâo ƀu hmâo luah pơlơi. Yua hơget lĕ kâo laĭ kâo support lĕ abih lĕ. Yua lĕ tơ ih kâo laĭ. Ană Jrai ta mơ̆n. Yua tơ ih đuaĭ, yua tơ juă ƀing ih đuaĭ, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kiăng pơdrŏng sah ôh. Yua anŭn kâo support čih čang tơ ih. Pơ kâo support čih čang tơ ih anai hiư̆m pă ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆. Ih kiăng support mơdang tơ ih, gum gôp mơdang tơ ih. Kâo laĭ kơ ñu anŭn. Anŭn ñu ƀu thâo laĭ kơ laĭ kâo ôh jing. Ñu laĭ ƀaih mơ̆n ah, tơ ah ñu laĭ. Kâo kiăng gum gôp mơ̆ arăng, arăng gŭt rai pơ kâo ôh lah. Yua hơget lĕ arăng ƀu rai pơ ta lĕ. Ta pơmĭn mơ̆ kơ laĭ anai. Yua anŭn anai. Abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn ñu laĭ giá trị con người là gì? Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan tơlơi čun ayŏng adơi, ană mơ̆n, plơi pla, čar kơmar, mĕt wa khua mduôn. Wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t pơ dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t dŏ Thái Lan, lu anih, kuar pơkŏn dơ̆ng. Kiăng thâo, hmư̆ pơklă abih bang bruă kâo tơlơi čun hăng tơlơi Yuan. Yua anŭn ñu laĭ anai, brơi ta thâo klă. Yua anŭn ñu laĭ anai, ñu laĭ giá trị cá nhân là những điều quan trọng với chúng ta. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă. Tơlơi yôm, tơlơi hmâo kơnuih ta yơh yôm. Abih bang ta. Anŭn ta pơthâo tơlơi pơñen, pơpơčah klă pô pơhiăp kơ ñu anai, tơlơi pơhiăp Yuan. Giá trị ñu yua cá nhân là những điều quan trọng với chúng ta. Hiư̆m cá nhân tơlơi giá trị tơlơi kơnuih ta. Tui kâo hmâo laĭ hra ñu dŏ iăm sĭn, arăng thâo yua yơh. Pơ hra ñu rơluč hĭ iăm sĭn arăng thâo yua mơ̆. Arăng thâo yua ta mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn rĭm kâo hăng tơ ih abih bang bruă anai lĕ. Ta ngă anăm ƀu djơ̆ ta pơmĭn yua kơ arăng ngă pơ kơ ta ôh. Tơdah ta ngă khŏm ta thâo ta ngă kơ ta pô, anăm mĭn ngă pơ kơ arăng ôh. Anŭn ñu laĭ anai, mrô dua anai ñu laĭ các tính cách là thói quen tạo động lực và định hướng các quyết định của chúng ta. Anai ñu mơ̆ rĭm kâo hăng ih abih bang bruă ta ĕp tơlơi hiam sŏ hmâo pô hlơi kiăng tơlơi sat anai yơh. Pơ tơlơi arăng hmư̆ ƀôdah arăng tui. Yua mơ̆ng ta mơ̆n. Yua hơget lĕ kâo laĭ kơ yua mơ̆ng ta lĕ. Mơ̆ tui ñu ih hiăp lĕ ih ngă. Ih hmư̆ lĕ ih tui. Anai ƀu hmâo pô hlơi ih sơngah ta đač. Pă ta nao pă dŏ hmư̆ soh. Samơ̆ mơnuih lŏn ala anai lu arăng lĕ. Či arăng hmư̆ ƀing pơdrŏng sah đôč. Ƀing rin arăng hmư̆ ôh. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Rơnŭk anai lĕ pă ñu wơ̆t kâo, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t pă anih lŏn čar Việt Nam, Việt Nam kơnơ̆ng tơ anŭn. Việt Nam tui ñu dŏ cộng sản anŭn ƀu yơh. Cộng sản ñu yua. Ƀĭt ming ñu yua anŭn. Ƀơi kâo thâo hŏng lĕ cộng sản ta ƀu hmâo phân biệt tơ ñu. Pơ mĕt wa ta dŏ čar tač rơngiao laih, tơ kơmơi dŏ pă, đuaĭ kơdŏp laih. Anai ñu, ta ƀuh mơ̆ hă tơlơi ƀlŏr hă. Anai ta mưn mơ̆, tơlơi plư arăng. Hlơi ta plư mơ̆ng Thái anai. Ƀôdah ta plư arăng hiư̆m pă, hơget tŭ yua. Arăng djru kơ ta lĕ. Yua anŭn. Anŭn lĕ abih bang bruă arăng hmư̆ ta, yua hmư̆, yua mơ̆ng ta čơsel đôč. Anŭn ñu laĭ anai, ví dụ, có thể ñu yua bạn coi trong cuộc sống thường con người thực hiện mỗi ngày. Ñu yua bất cứ khi nào có thể và bạn nghĩ rằng nói ra điều mình thực sự nghĩ rất quan trọng. Ih ƀuh yơh. Abih bang kơ tơlơi anai, hăng tơlơi mơ̆ng kơ ta hiăp. Hăng tơlơi sĭt nik, hăng tơlơi djơ̆ kih kal. Ta ƀu djơ̆ ôh ta hiăp, mă hiăp. Mơ̆ng ih hiăp anai, pha, mơgi lĕ ih hiăp mơdê, kơdih ih hiăp pơkŏn. Tơlơi anŭn anai arăng ƀu thâo tui ta ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ñu tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ, anai čơrê bê anai hiư̆m pă tơlơi hơdip či ƀơi yôm. Yôm kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, mrô sa ta anăm pơmĭn hơdip yua kơ arăng ôh. Mơ̆ tui ta nao pơ Mi dih hŏ. Ayŏng adơi đa mĕt wa, anŭn kâo lĕ pơ Mi dih kâo tơña hiư̆m wa đa mĕt ƀing ih tha dơ̆ mă bruă, anŭn ƀơ̆ng prăk blan mơ̆, hiư̆m pă dơ̆ mă bruă lĕ. Anai ñu lĕ kơ anai, abih bang bruă Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu djru ih từ A đến Z ôh, ñu djru ih theo ñu yua khả năng ih mơ̆n. Ñu kăn brơi ih djai mơ̆, pơ ih kiăng hmâo ƀơ̆ng huă ƀiă, kiăng hmâo dêh plơi sang đôi ngui pơtih pơ anai, ƀuh ih mă bruă yơh. Arăng djru một phần đôč arăng djru, ƀu djơ̆ arăng djru 100% anăm hmâo ôh ayŏng adơi. Yua anŭn pă anih ta nao, pă anih ta dŏ, wơ̆t ta dŏ lŏn ta pô. Ih khŏm ngă kơ ih hmâo. Yua anŭn tơlơi čar Mi, nhà nước tư bản, ñu thâo khăp ƀing thŭn tha. Lĕ ƀơ̆ng prăk blan mơ̆n. Tơdah ôh ih ƀu dưi mă bruă tah anŭn ih ngă hră. Pă anih, pôl ngă hră anŭn lĕ ñu anih thŭn tha anŭn dah. Ih ngă hră kâo ƀu dưi ngă bruă tah. Ñu čem ih, djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih, leh dơ̆ng djăp prăk sang ih tơm anŭn, pơ kiăng blơi prăk kŏn tơmâo tah. Samơ̆ tơdah ñu ƀuh ih mă bruă ñu phak tơm yơh. Yua anŭn. Pơ khả năng ră čem mơ̆ tui hăng blan, ră čem ih 300, 300 đôč hăng blan. Pơ mơ̆ng anŭn ih prăk ƀơ̆ng huă ih kiăng hyu ngui tih ngui pơ anai anŭn ƀuh ih mă bruă kăm hmâo dơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn lu ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ čar Mi tơ ƀing thŭn tha laih, đa 50 thŭn, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn tơ mă bruă mơ̆ đa. Yua anŭn. Mă bruă hơget, mă bruă ñu iâu kiăng giá trị, yua kơnang kơ ñu pô, ƀu kiăng kơnang yua kơ arăng ôh či. Anŭn ñu hmâo giá trị, ta lĕ yôm phăn kơ tơlơi hơdip kơ ta. Leh dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn mơ̆n. Ih dưi pơhiăp, ih dưi ruai ană čô ih dih hmư̆. Yua mơ̆ng kơ bruă ta ngă laih. Lu kơ ƀuh anŭn Yuan pia kâo khâm phục ƀing thŭn tha laih, dŏ čar Mi dŏ mă bruă mơ̆n. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Giá trị con người nằm ở cách yêu và cách sống. Ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ kơ tơlơi yôm kơ ană mơnuih mă mơ̆ng tơlơi khăp leh dơ̆ng hăng tơlơi hơdip. Khăp hĭ khăp ih mơnuih, ih ƀuh mơnuih ƀôn sang ih thâo luă gŭ anai, ih kăn pơđĭ pô, thâo ruă ruê, thâo ngă kông jơlan, leh thâo djru. Thâo djru. Ƀu djơ̆ ôh mbah tơ kâo hiăp, kâo thâo khăp kơ ană ƀôn sang, kâo thâo djru. Leh thâo khăp kơ ană biă plơi pla, kâo thâo ngă, lĕ pơtô tơ ñu ngă hiam. Ta kơnơ̆ng pơtô ngă hiam, pơtô ñu pơtô kơ ană biă ta, pơtô ană plơi ta ngă hiam. Pơ ta pô ƀu hiam, ƀu ană plơi pla ñu hmư̆. Ñu ƀu hmư̆ ta ôh. Yua tơ anŭn anai abih bang bruă ta khŏm nao ngă hiam. Leh mrô sa thâo khăp. Tơlơi djru ih yôm. Ta ih lĕ khăp đôč ta ôh, khăp ih khŏm hmâo tơlơi djru. Pô hiăp ih ri ñu pơtô kâo, kơ abih bang ƀing ta kơ mơ̆n. Ta thâo tơlơi anai. Hră Yakơ črăn 2. Ƀuh yơh, črăn 14. Tơlơi đaŏ yơh. Tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo bruă ngă, tơdah tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai ñu djai, ñu laĭ, ƀuh yơh. Yua anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai, kơ tơlơi čun tơm anŭn. Hăng tơlơi hơdip, yua dah lu mơnuih, yua hơget lĕ arăng ƀu hmư̆, arăng ƀu gưt, arăng ƀu tui kơ anŭn yua mơ̆ng ta. Anŭn ta ngă yua hơget, hiư̆m pă brơi arăng tui ta, brơi arăng gưt, mrô sa ih khŏm thâo krăn tơlơi hơdip ih, ƀu djơ̆ hơdip yua kơ arăng ôh. Mrô dua, tơlơi pơhiăp ih khŏm djơ̆ hăng bruă ih ngă. Anŭn arăng tui yơh. Ƀu ih hiăp pha, leh ih ngă pha. Leh hơdip pha, pơmĭn pha. Tơlơi anŭn yơh. Ƀu hmâo pô hlơi tui ta. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ yôm, yôm mơ̆ng tơlơi hơdip ta bruă ngă. Tơpul hra anŭn, hra lu lah loại hra. Hra đa ñu mơsĭn, đa ñu mơsĭn kơtang đơi, đa ñu ƀu mơsĭn đa, đa sĭn rơngiă ia mơsĭn đa. Mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n, đa rơngiă kơnuih, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ tơ̆ng đa. Yua anŭn, bruă kơđi čar kar kaĭ, bruă tơlơi khăp kar kaĭ, bruă hmâo git kyâo kar kaĭ, bruă kơnung djuai kar kaĭ, bruă ƀôn sang ta mơsĕ mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi met wa khăp ing hlâo anai, pơhiăp mơ̆ng leh kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, abih bang kâo pơđung hăng tơlơi ruă ruê anai, kâo lĕ biă mă ƀu năng lăp hiăp tơ ih ôh ayŏng adơi met wa ah, samơ̆ abih bang bruă kâo pơhrăm kâo ƀuh. Anŭn kâo tơlơi čun, wơ̆t kâo hăng tơ ih, ta hơdip mbĭt, ta hrăm mbĭt, hăng tơlơi phiăn anai, kiăng ta thâo krăn, kiăng ană ƀôn sang ta ñu ƀuh tui, wơ̆t ană čô ta ñu čơhrăm kơ tơlơi hơdip ta bruă ngă, grăp hơdip mông, kiăng hăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Leh dơ̆ng abih bang bruă, yua rơnŭk ta rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk tơlơi rơnê lĕ rơnŭk.